Selberg, við byrjum á byrjunni. Hvað ertu búin að spila oft á Algarve Cup? Þetta mun vera sjöunda skipti sem ég spila á Algarve Cup. Má það segja að þú sést svona einn af gamlingjunum í hópnum? Já, það greinilegt. Við höfum verið að spila á þessu móti í 10 ár, þannig að þú hefur nú tekið þátt í meir hlutana af þessum skiptum sem við höfum tekið þátt í mótinu. Já, það eru búin að fara tvisar og þrisar áður en ég tók þátt. Og já, eins og segja, sjöunda skipti sem ég finn núna. Er alltaf jafn gaman að koma hingað? Já, þetta er alltaf, þetta er gott mót fyrir okkur og hérna verður andstæðingar og hérna góður undirbúningur fyrir komandi leiki. Þessi aðstæður sem eru hérna, þetta er náttúrulega frábært að geta komið hérna og verið með liðið í þetta langa tíma og spila þetta marga leiki upp og að svona leikmenn læra inn á hvern annan. Já, þetta er svona tími sem við erum mest saman og hérna mjög mikilvægt nú fá við þessa 10-11 daga saman og nokkra leiki og eins og segja mjög góður undirbúningur fyrir hérna næstu leiki sem við spilum. Hvernig finnst þér svona stemmingin í hópnum vera? Bara fín, við erum náttúrulega búin að vera bara núna í einn dag saman en hérna það alltaf góð stemming og hérna bara jákvætt andrúmsloft og bara spenningu fyrir leiknum. Nú voru að spila hérna þrjá stóru leiki á móti Þýskalandi, Noregi og Kína. Hvernig leggst þetta leikir í þið? Bara mjög vel eins og segja, það var þetta allt rosalega góð lið og hérna og já, góður leikir fyrir okkur að spila og við erum rosalega hérna við erum með nýja leikmenn og við erum svona ennþá að læra inn eitthvað aðra. Og hérna, já, þetta er verið fyrsti leikur á móti Þýskalandi. En vonandi getum við staðið eitthvað inn. Hvernig líst þér að spila á móti Evrópumeistarunum, fyrsta leik? Það alltaf krefjandi að spila á móti þeim, en ef við spilum rétt og taktíst vel og þá hérna vonandi getum við náð okkur góðum úrslitum. Fyrir við talaði það fyrir mótið að hann ætlaði að skoða marga leikmenn og gefa öllum mínútur. Ertu sammála þeirri svona að leika þér? Já, mér finnst það bara jákvætt og hérna fá fleiri, hérna, já, að fleiri fá mínútur og hérna fá upp aðeins meira sjálfstraust og fá að spila leikið, það mikilvægt. Þú vantar marga leikilmenn í hópinn, sögum meðsla og barneigna og annars, kemur það til með að hafa okkur? Nei, ég vona bara að þessi leikmenn sem kom inn bara gefi ennþá meira sér og fleiri taki ábyrgð og ég held að vera bara fínt sko.